Аҕаларын туруорсар соруктаах бүгүн Дьокуускай киинигэр Ленин болуоссатыгар пикеккэ таҕыстылар. Биллэрин курдук, бүөрүнэн ыалдьар киһи диализка нэдиэлэҕэ ортотунан үстэ сылдьар. Дьокуускайга диализ киинэ ыраах турарынан уонна диализ ылар киһи туруга мөлтөҕүнэн айан-сырыы кыһалҕата биир тыын боппуруоһунан буолар. Онон бу түмсүү чилиэттэрэ бүгүн пикеккэ тахсан социальнай такси кыһалҕата быһаарыллан, ыарыһах дьону тиэйии ситимэ чуолкайдык олохтонорун уонна таксига анаан көрүллэр 3000 солкуобай оннунан хааларын туруорсаллар. Мин, например, түн смена аһыллабын. Ону бу канигис уонча сыл диализ кыһыллыахпыт тыала биирдэ да социальная служба таксинан тутта иликпин. Тоҕо ол түүн үлэлээбэт да? Түүн үлэлээбэт. Бастаан кыра кэмҥэ тиэйиһэллибиттэрэ. Онтон массыына ылламмыт диэн буолла, онтон диспетчер вообще трубканы ылбаппалаан. Онтон түүн оччоҕо хайдах айанныгыный? Таксинан? Таксинан барабыт. Коммерческий таксин, коммерческий таксинан төннөбүт. Очень дорого. Онтон 3 тыһыынча харчын тиийэр да ол онно? Охон тиийбэт буолла. Бу иннинэ бүөр ыарыһаҕы тиэйиини таһыыны Үлэ уонна социальнай харысхал министиэристибэтэ тэрийэр этэ. Билигин бу боломуочуйа доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр бэрилиннэ. Тустаах боппуруос биэдэмстибэҕэ ырытыллар уонна ыарыһахтар туруорсууларын көрөн социальнай такси үлэтин тупсарарга хоруйдаатылар. Билигин Дьокуускайга 205 диализ ылар киһи баара биллэр, онтон диализ киинэ Дьокуускай, Мирнэй уонна Нерюнгри эрэ куораттарыгар баар.